bang met wa ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn nit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê hăng tơlơi phiăn keh kăl kơ ană mơnuih. Yua anŭn met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla ta, hmâo anih dŏ anih čar tač rơngiao, đuaĭ pơ anih Kampuchia, yua dah lŏn ala, lŏn tơpơngư ta, yua arăng ngă sat. Mơ̆ng anŭn tơjuă hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tui ih ƀuh, tơlơi kơnuk kơna Yuan, ñu ƀu thâo krăn, ñu ƀu thâo luă gŭ kơ arăng ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê đĭ hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng ƀơi arăng. Anŭn anai tui ih ƀuh pô rup kâo pơdah ñu ruă ruê. Tơlơi anai. Kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ ƀu hmâo ngă sat kơ ană Jrai pê ôh. Ñu ƀuăn krơ̆ng ƀing UN, ñu ƀuăn krơ̆ng ƀing Liên Hợp Quốc. Lĕ tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ ƀu hmâo pô hlơi ngă čăm ƀing ngă pô hlơi pô hlơi ôh. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo brơi ih hmư̆ lăng ƀiă kơ tơlơi anai. Anŭn ih lăng rup tlôn ih ƀuh. Čang mơak. Mơguah anai, cán bộ rai kuai kơ phim, ñu ñan kơ čih, mơ̆ng chính phủ Campuchia, mơ̆ng chính phủ Việt Nam, ñu ñŭn glaĭ. Ayŏng adơi đĭ krah krông rung yô, tơlơi đaŏ. Ñu, nhà nước ñu hòa bình. Nhà nước Việt Nam ñu hòa bình, ñu hơ̆ mơ̆ng UN, kĭ brơi ngă sat dah. Ñu hơ̆ mơ̆ng quốc tế, hòa bình, djŏp châu Âu, châu Á anai. Nhà nước Việt Nam hòa bình, bảo vệ Tổ quốc hòa bình, nhân quyền Hà Nội hòa bình, châu Âu, châu Á hòa bình, người tị nạn. Yua anŭn ih ƀuh lĕ kơ tĭ păng lĕ, kơnuk kơna Yuan ñu thâo huĭ ôh. Plơi pla ra, năm anai ra, năm tap. Anŭn anai ñu kiăng sĭ lĕ, Yuan, tơlơi rôm čar, čar tih čar anai, yua anŭn hă anai arăng kăn ƀing păng prŏ yua čar kơ ƀuăn krơ̆ng ñu ƀu ngă sat. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê lĕ brơi ih ƀuh klă thâo pơmĭn. Hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih anŭn kâo răk ƀiă. Yua anŭn hơget tŭ Yuan, tơlơi phiăn arăng brơi. Yuan pia kơ nhân quyền. Yua anŭn kâo răk tơlơi Yuan brơi ih ƀuh pơmĭn thâo klă. Anŭn anai ñu lĕ anai hiư̆m pă, nhân quyền và hãy quyền con người. Tiếng Anh, ñu pơhiăp tơlơi pơdah tơlơi Mi, ñu iâu anai human rights là những quyền tự nhiên của con người và không bị tước bỏ bởi bất cứ ai và bất cứ chính thể nào. Anŭn yơh tơlơi phiăn anai lĕ pih păng mơnuih tĭp Yuan pia anŭn toàn cầu. Anai Jrai pia lĕ tar ƀar lŏn ala anai. Khŏm tui yua hăng tui gưt kơ tơlơi anai. Anŭn ta hmâo tơlơi anai kah ta tui pơhơdip mơnuih čar kơmar ala anai. Anŭn quyền ƀu djơ̆ riêng kơ ƀing Việt Nam, ƀu djơ̆ riêng kơ ƀing Mi, mă lĕ ta lĕ pih păng mơnuih hơdip ala anai khŏm ñu tui gưt hăng tơlơi phiăn anai. Yua anŭn tơlơi phiăn anai ñu ta ih thâo. Chính thể nào, bất cứ pô hlơi ôh, ñu lĕ, ƀôdah pô hlơi, pô hlơi kiăng ngă sat pô hlơi ôh. Anŭn tơlơi anai kiăng ngă hiam. Laih dơ̆ng thâo kơmpŭ, laih thâo gưt, hăng tơlơi pơđĭ piar, hăng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi sĭ kiăm nơ̆ rê. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai arăng hiư̆m ñu lĕ anai. Theo định nghĩa của Văn phòng Cao ủy Liên Hiệp Quốc, nhân quyền và những bảo đảm pháp lý toàn cầu và có tác dụng bảo vệ các cá nhân và các nhóm chống lại những hành động hoặc sự bỏ mặc và mà làm tổn thương đến nhân quyền, nhân phẩm, ñu yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn pih păng hlơi ngă soh kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng tơpul grup anai, ñu kiăng mă kơ lŏn čar anŭn, ñu phak pơkra ƀơi anih, ñu phat kơđi. Yua anŭn ih thâo kơ tơlơi anai, ñu iâu kơ nhân phẩm, mơ̆ng tui drơi jan ta pô. Ta ih kiăng đaŏ, ƀôdah ih ƀu kiăng đaŏ, ƀu hmâo pô hlơi pơkŏ ih ôh. Samơ̆ ta ih khŏm tui gưt kơ tơlơi phiăn. Nao mŭt anih ƀơi ih khŏm tui gưt tơlơi phiăn anŭn. Dŏ čar ƀơi ih khŏm tui gưt tơlơi phiăn anŭn. Anŭn iâu nhân phẩm và nhân quyền. Nhân phẩm lĕ drơi jan, nhân lĕ ta lĕ anŭn, ta pô. Phẩm lĕ phẩm chất ta, mơ̆ng kơnuih ta, pih păng ñu iâu nhân phẩm. Bản chất ta. Yua anŭn ñu lĕ anai hiư̆m pă những tự do cơ bản của con người. Ñu iâu trong bản tuyên ngôn độc lập Hoa Kỳ, Thomas Jefferson đã đưa ra một nguyên tắc cơ bản làm cơ sở cho ñu lĕ thành lập chính phủ dân chủ. Anai yua hơget arăng tŭ kơ tơlơi chính phủ bất cứ hơm tui toàn thế giới. Arăng yua kơ tơlơi dân chủ anai. Dân chủ lĕ kơ ñu prŏng kơ abih bang. Ană plơi pla, ƀu djơ̆ kơnuk kơna ôh khua, jing ană plơi pla. Hmâo kơjăp ană plơi pla mơ̆ kơ ñu hmâo khua. Khua ñu kơnơ̆ng ha čô, dua čô đôč. Pơ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang rơbăn rơbâo ană mơnuih. Ta khŏm mă tơlơi phiăn anai. Tơm mă bruă hăng djơ̆ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Ñu iâu yua kơ thuộc dân chủ anŭn. Yua anŭn ñu laĭ anai. Trong thể chế dân chủ không phân phát các quyền tự do cơ bản và mà Jason đã nêu. Anŭn ñu laĭ anai là mà chính các chính phủ chế độ nào về các quyền tự do đó, các quyền mà mọi cá nhân hiện có sự tôn trọng. Abih bang thể chế ƀơi, ƀôdah rơnŭk ƀơi, rơnŭk kơna čar ƀơi anai adih, ñu khŏm tui, ñu khŏm hmâo tơlơi brơi quyền kơ pô, tơlơi lựa chọn kơ pô, tơlơi ruah kơ pô mơ̆n. Anŭn ană mơnuih ta hơdip lala anai lă đa lĕ ƀu kiăng ôh, tui hăng cộng sản, ih ƀuh yơh. Ih kiăng ruah, ih kiăng ngă hma. Dah ih kiăng ngă sang, ƀôdah ih kơt bruă ih khŏm lĕ mơ̆ng diñu mơ̆n. Ƀu brơi quyền kơ ană plơi pla. Samơ̆ bah kơ ñu lĕ, dân giàu nước mạnh ñu lĕ, bah kơ. Lŏn ala ană mơnuih ta pơngơ ta dih, kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, dân ƀu hmâo giàu sa mơta kơ đôč. Hiư̆m ta hmâo tơlơi giàu lĕ, lŏn ala kơ ñu mă hĭ. Hma pơdai kơ, lĕ brơi kuai kơ ñu blơi ƀu hmâo đĭ nua ôh. Kơ đảng cộng sản ñu, kơ yua hơget arăng pia kơ đảng cộng sản, cộng sản, cộng sản. Cộng sản lĕ ñu mă abih bang pơƀut abih pơ ñu sơsel. Dah brơi tơm kơ anai mơ̆ ñu kơnơ̆ng ñu brơi sa yă đôč. Ñu tui sĭ kơčăt tơ̆k ñu. Anŭn kâo hmâo tŭ kơ ană ƀôn sang ta đa ngă kơphê, đa ngă pơdai, đa ngă tă, đa ngă kơtor, đa ngă pơplôm, gah Jrai lĕ ngă pơblang, đa ngă pô hăt điêu ih đa. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruai đĭ, hăng tơlơi anai lĕ. Ñu brơi kơ ƀing ñu blơi, ñu iâu giá thị trường. Giá thị trường ñu pơčah. Mơ̆ tŭ ñu sĭ prăng ñu, mơ̆ tŭ ñu 1 ký cà phê. 1 ký cà phê lĕ, ih tui sĭ čar tač rơngiao mơ̆ tŭ ñu 100.000 1 ký. Samơ̆ kiăng ta giá thị trường hiư̆m pă ñu pơtrŭn 100.000 lĕ ñu mă kơ ană ƀôn sang ta 25.000. Ƀôdah 20.000 đôč, đôč. Còn 80.000 kơ ñu. Anŭn ană plơi pla ta mă bruă tŭt kŏ tŭt tlôn tăm yơh, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi pui ƀơ̆ng tơlơi tlan yơh. Ka ƀu lĕ giá thị trường, ñu brơi ƀing mơnuih kŏn ƀuôn dơ̆ng, kŏn ƀuôn nao blơi dơ̆ng. Kŏn ƀuôn nao blơi ñu giá thị trường 20.000 đôč. Či tơ tơkai tơngan kŏn ƀuôn nao blơi 15.000 đôč. Ih ƀuh yơh. Ƀing mơnuih kŏn ƀuôn anai yơh, mă tơm kơ ană plơi pla anai sĭ pơ ñu. Sĭ pơ ñu 20.000. Pơ ñu blơi ană ƀôn sang 15.000 đôč, ñu ƀơ̆ng lơi mơ̆ anŭn. Yua anŭn kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip laih dơ̆ng hăng tơlơi čang tơgŭn ôh, yua ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, mă ta pui ƀơ̆ng kơ adih kơ anai mơ̆n mĕt wa. Kơ tơlơi anai tơlơi tlan, kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mơi kiăng pơdah hăng anai tơlơi tŭm klum anai, kơ abih bang ană sang, abih bang mĕt wa khŏm dŏ ta brơi ta thâo pơmĭn. Ƀuh mơ̆n, lŏ thâo pơklă tơlơi anai. Kơ tơlơi pui ƀơ̆ng anai. Yua anŭn ih ƀuh kơ mơi, tơlơi kơ ñu sĭ mlĕ hăng tơlơi anai lĕ. Laih dơ̆ng kâo kiăng pơdah hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn. Ñu iâu quyền phân loại theo bản chất. Anŭn akŏ ñu. Hiư̆m pă lĕ, theo phân loại bản chất. Yua anŭn tơlơi anai quyền yêu cầu và quyền tự do, quyền cá nhân và quyền tập thể. Tập thể hăng cá nhân lĕ prŏng. Anŭn abih bang prŏng. Tập thể, jing tập thể prŏng. Mơnuih tơpul thâo lu. Cá nhân kơnơ̆ng tơčan ih pô mơ̆ ih yua hơnai cộng sản ƀơi ñu yua. Cộng sản ñu hmâo yua quyền tập thể, ñu yua quyền cá nhân ñu. Cá nhân ñu kiăng chiếm đoạt anai, cá nhân ih ñu kiăng xâm lăng anai, cá nhân ñu kiăng giết hại người dân bản địa anai, anŭn cá nhân ñu pô. Samơ̆ ñu yua quyền tập thể anŭn, ñu hmâo mơ̆, ñu ƀu hmâo. Yua anŭn ñu lĕ anai là quyền tự nhiên và quyền pháp lý, quyền tiêu cực và quyền tích cực. Ñu iâu tiêu cực và tích cực. Tiêu cực hiư̆m pă, tiêu cực anŭn ñu iâu kơtang. ƀrưh ñu ngă abih bang bruă ñu ƀu hmâo tia kăn hmư̆ kơ pô hlơi lơi. Anŭn ñu iâu kơ anai quyền là tích cực, tiêu cực, tích cực. Yua anŭn ñu iâu kơ tơlơi anai tơdah ta ƀu thâo pơhing, thâo pơsen, abih bang bruă. Ta ƀu hmâo pơkơdơ̆ng kơ lĕ tơ ñu, ta ƀu hmâo hiăp kơ lĕ ñu, či ngă kơ sat kơ ană ƀôn sang ta pô yơh. Wơ̆t mơ̆ng anŭn wơ̆t drơi jăn ta pô mơ̆n. Anŭn yua hơget arăng brơi tơlơi phiăn anai. Anŭn ñu lĕ nhân quyền, ñu iâu anai dân sự và chính trị. Dân sự và chính trị ñu nao pha ria hă ƀôdah ñu nao hrŏm. Dân sự và chính trị ñu khŏm đi đôi. Kinh tế và chính trị khŏm đi đôi mơ̆n. Ñu khŏm năm pit, ñu tui kiăng. Yua anŭn ñu lĕ phân loại theo chủ đề, chủ thể ñu iâu. Chủ thể ñu pă lĕ, chủ thể ñu iâu lĕ anai. Mô tô ñu, chủ thể mô tô ñu, abih bang ñu iâu động vật mô tô ñu anŭn. Chủ thể. Leh dơ̆ng trẻ em, ñu iâu anai người tiêu dùng. Lu lu vân vân mơ̆ng anŭn. Người già, người trẻ, leh dơ̆ng hiư̆m ñu phân tích kơ ñu. Anŭn tơlơi mơnuih ta hơdip lăn anai lĕ, ta ƀu hmâo tŭ yua thŭn tha, thŭn tha hmâo thŭn tha anŭn mơ̆ng plung či jing tơ bruă hiam, ta tŭ tui yơh. Tui sơkai thâo meh tơlơi ñu brơi kơ ñu čih kơ tơlơi phiăn anai. Ñu kiăng nao tar ƀar mơnuih ñu pih tơlơi djơ̆. Samơ̆ ñu truyền tui abih bang arăng kơbiă pơblung djơ̆ truh sui sui anŭn ñu hao mơ̆n hĭ. Ta hmâo răk nanao kơ tơlơi anai. Jing ñu rơbet ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Anŭn anai ană mơnuih ta kâo kiăng brơi kơ ană met wa ta brơi ta thâo. Kơ tơlơi phiăn, tơlơi phiăn kơ yôm abih bang. Anŭn tơlơi phiăn anŭn ƀu djơ̆ kơ tơlơi phiăn ta mă ta pô, ƀôdah kơ ta pô. Ñu iâu mă mơnuih tơpul, yua abih bang mơnuih ta yơh anai, Ơi Adai ñu hmâo rơpjing, hmâo amĭ, hmâo ama, hmâo kơnung, hmâo djuai, hmâo ayŏng, hmâo adơi. Lĕ thế giới anai ñu hmâo mơsĕ mơ̆n, hmâo čar kơtang, hmâo čar tu. Yua hơget lĕ, čar kơtang dưi phat kơđi ƀing čar tu, ƀing đơ hmia. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi Yuan anai. Theo quan điểm của các nhà thiết lập, thiết học thời đại, ñu iâu khai sáng thế, thế kỷ 17 và thế kỷ 18, thì các quyền không thể tước bỏ được là các quyền tự nhiên do tạo hóa ban cho họ. Ƀu djơ̆. Abih bang ñu thâo krăn kơ Ơi Adai. Ñu yua hăng tơlơi anai abih bang. Samơ̆ ană mơnuih tơ thuộc về đảng cộng sản anai lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh. Ñu lĕ ană mơnuih tơbiă mơ̆ng kra ñu lĕ. Ană mơnuih tơ hmâo mơ̆ yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai kâo pơtlaih čun tơ anŭn mĕt wa. Hmâo mơnit mông kâo mơi ră ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Dega News, brơi kơ mĕt wa, ană plơi pla ta ƀuh klă, lĕ tơdang pơñen, kơ tơlơi hơdip abih bang. Hăng tơlơi phiăn anai, yôm kơ tơlơi kiăng prŏ. Tơdah hmâo tơlơi phiăn, ta ƀu thâo kiăng prŏ. Bơni kơ ayŏng adơi.